keren, berpengalaman. Jalannya miring, lihat di belakang lu. Salam 1 heksa. Nyala bangku. Lihat di belakang, luar biasa bangku. Medannya ini buka lahan nih, lumayan luas, 1 hektar lebih, mau 2 hektar. Masih di sini guys. Oh, masih menurun ya, menurun. Oke, mantap. Selembek. Iya, maju lagi guys. Bacaan nih. Jempol abangku. Oke.